you very much. Thank you very. Sorry, I spoke English. Ha! But I know there is a bit of foreign in here. And I know, ég veit líka að það er nokkur Íslendingar hérna. Þannig að þetta er rosa og þá hljótu við að vera sugar moles. Er það ekki? Er það ekki lauslega tíðing? Sugar moles. En að minnstakosti sagði lítalagnir mér það að ég væri með sugar moles á nefinu og hann fjarlægði það. En? Bara þegar þið eru tilbúin þá getum við farið í næsta lag. Eru þið tilbúin?